Huwag takbo. Bebe, ayusin na tong sombrero mo. Ayan, oh. Tingin nga, tingin. Huwag tanggal, ulan. Oh. Huwag tanggal, ulan, oh. Yan, oh. Tingin, mama. Tala, punta tayo dun. Ay, Miming. Miming. Nak. Nak. Saan ka pupunta? Ha? Hala, may pusa dyan. Pusa, hala. Dong, tingin dong, mama. Kuko. Wag dyan. Ay, oh, baby, oh, nandun. Takbo. Tingin. Agdala. Ulan. Si, sabi ko na. Ulan na, ulan. Tingnan mo. Uy, ayusin mo. Ulan na. Pasok tayo. Ulan na po. Lakas ulan. Mami, tawagin mo, Mami. Mami. Nalusing. Anong handa nyo ng ano pa, birthday ngayon ni Kate. Ayan, handa sila. Ayan, may cake. Oh, ayan, kami din. Happy birthday, Kuya Kate. Sige, ikaw nga. Happy birthday, Kuya Kate.